Hari ini, melalui buku Lukas bab 10, marilah kita memahami perintah Tuhan. Kasihilah Tuhan, Tuhanmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Di dalam ayat 35, keesokan harinya, ia menyerahkan 2 dinar kepada pemilik penginapan itu. Katanya, rawatlah dia. Cerita ini mulai daripada ayat 29. Apabila seseorang bertanya satu soalan kepada Yesus, siapakah sesamaku manusia? Dan Yesus menjawab, dia yang dapat berkongsi kasih jenis ini ialah sesamamu manusia. Mari kita teruskan dengan ayat 30. Menjawab Yesus, adalah seorang yang turun dari Yerusalem ke Yeriko. Ia jatuh ke tangan penyamun-penyamun dan bukan sahaja merompaknya habis-habisan, tetapi juga memukulnya dan sesudah itu ia pergi meninggalkannya setengah mati. Kebetulan ada seorang iman turun melalui jalan itu. Ia melihat orang itu, tetapi ia melewatinya dari seberang jalan. Demikian juga seorang Lewi datang ke tempat itu. Ketika ia melihat orang itu, ia melewatinya dari seberang jalan. Lalu datang seorang Samaria yang sedang dalam perjalanan ke tempat itu, dan ketika melihat orang itu dan apakah yang dia lakukan, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Kita mesti ada minda yang berbelas kasihan semasa kita memberitakan Injil. Apakah yang berlaku kepada orang itu yang diindahkan selepas dipukul oleh perompak-perompak? Dia pasti akan mati. Tiada seorang membantunya. Mereka semua hanya melewatinya. Semua manusia telah didiagnosis dengan satu penyakit yang dipanggil dosa. Sama seperti kita berada di bawah kutukan syaitan. Destinasi kita ialah pergi ke dunia yang ada kematian kekal. Untuk mematahkan kutukan ini, seseorang mesti kongsi kasih dan rahmatnya. Ia berkata, lalu datang seorang Samaria yang sedang dalam perjalanan ke tempat itu. Dan ketika ia melihat orang itu, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ayat 34, ia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. Sesudah ia menyiramnya dengan minyak dan anggur. Kemudian ia menaikkan orang itu ke atas keledai tunggangannya itu sendiri, lalu membawanya ke tempat penginapan dan merawatnya. Keesokan harinya, ia menyerahkan 2 dinar kepada pemilik penginapan itu. Katanya, rawatlah dia, dan jika kau belanjakan lebih dari ini, aku akan menggantinya waktu aku kembali. Siapakah di antara ketiga orang ini menurut pendapatmu adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? Jawab orang itu, orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya. Kalian semua, terdapat ramai orang di sekeliling kita yang sedang menunggu bantuan kita. Tuhan membenarkan orang yang tidak terhitung melewati kita. Mari kita tidak hanya membiarkan mereka lewati, sebaliknya, mari kita mempunyai belas kasihan terhadap roh mereka. Kita dapat membantu orang di sekeliling kita semasa kita mempunyai minda belas kasihan. Dengan berfikir, mereka semua akan pergi ke neraka jika saya hanya melewatinya. Kalian semua, jika kebenaran perjanjian baru tidak diberitakan kepada semua manusia, tiada sesiapa pun dapat diselamatkan. Apakah jenis ubat yang kita perlukan untuk menyembuh penyakit dosa kita? Kita memerlukan ubat rohani, dipanggilkan perjanjian baru. Kita semua harus menjadi seperti orang Samaria baik itu, yang menyelamatkan orang yang terluka. Tidakkah ia berkata untuk mengasihi dan menjaga ramai orang dengan minda belas kasihan di dalam buku Matius bab 22? Mari kita baca bab 22 ayat 34. Dikatakan, ketika orang-orang Farisi mendengar bahawa Yesus telah membawa orang-orang Saduki dibungkam, berkumpullah mereka. Dan seorang dari mereka, seorang ahli Taurat, bertanya untuk mencobai dia. Guru, hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat? Jawab Yesus kepadanya, kasihilah Tuhan Tuhanmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua, yang sama dengan itu, ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Pada kedua hukum inilah tergantung seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Mari kita menjadi seperti orang Samaria yang baik dan menunjukkan perbuatan baik kepada orang di sekeliling kita. Apabila kita gagal untuk mematuhi perintah Tuhan, akhirnya Tuhan akan berpaling daripada kita. Hanya mereka yang diilhamkan oleh kasih Tuhan dan berkongsinya dapat menerima kehidupan kekal daripada kematian. Mari kita baca buku Lukas bab 19. Tuhan terus menjelaskannya melalui perumpamaan tentang talenta di dalam Injil Matius dan melalui perumpamaan tentang mina di dalam Injil Lukas.
Lukas bab 19 ayat 11. Tertulis, untuk mereka yang mendengarkan dia di situ, Yesus melanjutkan perkataannya dengan suatu perumpamaan. Sebab ia sudah dekat Yerusalem dan mereka menyangka bahawa kerajaan Tuhan akan segera kelihatan. Maka ia berkata, ada seorang bangsawan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ dan setelah itu baru kembali. Ia memanggil 10 orang hambanya dan memberikan 10 mina kepada mereka. Katanya, pakailah ini untuk berdagang sampai aku datang kembali. Akan tetapi orang-orang sebangsa membenci dia, lalu mengirimkan utusan menyusul dia untuk mengatakan, kami tidak mahu orang ini menjadi raja atas kami. Dan terjadilah, ketika ia kembali, setelah ia dinobatkan menjadi raja, ia menyuruh memanggil hamba-hambanya yang telah diberinya wang itu untuk mengetahui berapa hasil dagang mereka masing-masing. Orang yang pertama datang dan berkata, Tuan, mina tuan yang satu itu telah menghasilkan 10 mina. Katanya kepada orang itu, baik sekali perbuatanmu itu. Hai hamba yang baik, engkau telah setia dalam perkara yang kecil. Karena itu, terimalah kekuasaan atas 10 kota. Datanglah yang kedua dan berkata, Tuan, mina tuan telah menghasilkan 5 mina. Katanya kepada orang itu, dan engkau kuasailah 5 kota. Dan hamba yang ketiga datang dan berkata, Tuan, inilah mina tuan. Aku telah menyimpannya dalam sapu tangan, sebab aku takut akan tuan, karena tuan adalah manusia yang keras. Tuan mengambil apa yang tidak pernah tuan taruh, dan tuan menuai apa yang tidak tuan tabur. Katanya kepada orang itu, hai hamba yang jahat, aku akan menghakimi engkau menurut perkataanmu sendiri. Engkau sudah tahu bahawa aku adalah orang yang keras, yang mengambil apa yang tidak pernah aku taruh, dan menuai apa yang tidak aku tabur. Jadi demikian, mengapa wangku itu tidak kau berikan kepada orang yang menjalankan wang? Maka sekembaliku aku dapat mengambilnya serta dengan bunganya. Lalu katanya kepada orang-orang yang berdiri di situ, ambillah mina yang satu itu daripadanya, dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 mina itu. Kalian semua, sila berkongsi dengan orang di dunia betapa banyak Tuhan mengasihi dan mengambil berat terhadap kita semua. Marilah kita menjadi Dia yang memberi kebebasan kepada manusia dengan memutuskan rantai kegelapan dan kematian. Berharap anda menerima banyak rahmat, saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.